Kişinöv apelyaţiya palatası hederlez ayın 28-indä kuvettä braktı Guţul Evgeniyaya ilk dava instanţiyasınnan verilän kararı, angısı ona 7 yıl kapan verdi. Kirez ayın 2-sindä brifingin süresindä Gagauziya Halk Topluşu başı eks görevlisi Nikolay Ormancı açıkladı, ani apelyaţiya kararı için yuristlärlän lafetti. Я проконсультировался с юристами, что означает данное решение. Bän açıkladım yuristlerdän, ne nışannêêr apelyaţiya odasının kararı. Bu nışannêêr, ani başkan kendi görevini ötää dooru gerçekleyämeyecek, hem biz 90 günün süresindä başkan seçimnerini geçirelim lääzım. Ama bu sade Halk Topluşun hakı. Angı kararı Halk Topluşu kabledecek seçimneri günü hem onnarı geçirmesi için, ölä dä olacek. Но это право принадлежит Народному собранию. Вот какое решение примет Народное собрание в плане назначения даты и проведения выборов башкана, вот так и будет. Politolog Anatol Ţıranu nışannadı, ani apelyaţiya odasının kararı son karar. Bu nışannêêr, ani Gagauziya eni başkan seçimnerini geçirsin yakışêr. Это означает, что в соответствии с законом. Apelyaţiya palatanın kararı Guţul Evgeniyaya karşı son karardır. Bu, Moldova devletinin kanonnarına hem Gagauziya ulojeniyasına görä nışannêêr, ani başkanın kuvedi biter, ne nışannêêr, ani Gagauziya eni başkan seçimnerini geçirsin yakışêr. Moldova devleti Merkez seçim komissiyası başın yardımcısı Pavel Postika nışannêêr, ani iki organın seçimnerini birdän geçirmää var nicä. Центральная избирательная комиссия, ну, были различные ситуации, когда одновременно организовывали. Moldova devleti Merkez seçim komissiyası türlü olaylar vardılar. Biz vardır iki seçim birdän geçirdik. Bir gündä geçti millet referendumu hem prezident seçimneri. Biz Gagauziya seçim organına var nicä tehnik inceliklerini tarafından bu işi açıklayalım. Tehnik tarafından bu işi yapmaa var nicä. Politika tarafından ne kadar bu iş lääzımnı ya da diil lääzımnı politika kuvetlerinä, bu soruşa cuvap lääzım Halk Topluşu kolegalarımız versinnär. Насколько это выгодно, невыгодно каким-либо политическим силам. Здесь уже, наверное, коллеги депутаты из Народного собрания должны ответить. Но технически это, я думаю, что возможно. Gagauziya Halk Topluşu başın yardımcısı Georgiy Leiçu «Обсуждаем вместе» programasında nışannadı, ani nicä başkan, ölä dä Halk Topluşu seçimnerini seçim organı yokkana geçirmää yok nicä. Всё упирается в формирование центральной. Hepsi çekiler seçim organın kurulması soruşundan. Büün bu organ yok nicä işlesin, çünkü Halk Topluşu hepsi kararları onun kurulması için dava kurumnarın kararlarınnan durguduldular. Имеется решение судебной инстанции о приостановлении принятых нами в этой связи постановлений. Gagauziya temel kanonun 21-ci statyasının üçüncü punktuna görä, eer Gagauziya başkanı saalık ya da başka sebeplerä görä kendi görevini gerçekleyämärsä, onun işini bir vakıda Bakannık komitetin başın ilk yardımcısı gerçekleer. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.